Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Mari. Kunan kay Orlluchaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa La Renga nisqata imarayku kay suscriptor Diego Santos nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masisniyta kay suyu Argentinamanta qhalqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta. Imarayku chay chay chaskis apachimunkichis chayta ñawriytawanqa runaqa astawan yachanqanku kay takiy runasmanta chayraykus mañamuykichis qhelqamunaykichista. Kunan rimarisaj kastilla qallupi. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo La Renga a petición del suscriptor Diego Santos. Por él vamos a escuchar una de sus canciones de este grupo. También pedirles a los hermanos argentinos que comenten todo lo que sepan del grupo y de la canción, porque no todos podemos entender de la misma forma la interpretación o lo que quieren interpretar con su música estos grandes artistas. Y hoy vamos a escuchar la canción titulada Hablando de Libertad. En quechua, Qhespi kaymanta rimaspa o Kacharisqa kaymanta rimaspa. Eso es lo que vamos a escuchar y ver, y como siempre lo que yo sienta entienda con respecto a la canción voy a comentar. Así también pueden comentar ustedes en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa yachankichisña imatachus sientikunkichis, imachus kay rikch'arisunkichis kay video. Chayman hina qankuna qhalqimuychis chaskista. Noqa ñawirisas chaskisniykichista chaymanta hina qhalqimusaykichis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay. Oh. Un concierto. Ya empezamos. La guitarra, vamos. Y si a mi cuerpo amigo del viento y la distancia, y me fui a buscarle y navegar mi corazón. Hablando de libertad, una canción muy buena. Yo creo que va a hablar más que todo de lo que necesita la humanidad en general, porque todos queremos ser libres en algún momento. Veremos qué es lo que nos sigue encantando La Renga, y según a eso yo comentaré. Noqa nini llaqtamasis qhespi kaymanta rimaspa nin. Tukuy qhespisqas kayta munanchis, imarayku kay pachapi mana watasqachu kawsayta munanchis. Chayman hina uyarinallapuni imanispachus takimunqa. Chayman hinataq noqa t'ukusqayni musqaykichis, qankunapis t'ukusqaykichis, qhelqarimuychis o umachakusqaykichista. Kunan uyarinallapuni. Algo tan grande como el cielo y las montañas, y tan pequeño como una gota de rocío. Y ya no estuvo más conmigo mi corazón, se fue a posar en cada una de las cosas. Y ya no estuvo más conmigo mi corazón, se fue a fundir con la esencia y la savia. Y ahora solo un camino he de caminar. Es difícil de analizar la canción porque hablando de libertad podemos hablar en muchos aspectos. Puede ser en el ámbito laboral, puede ser en el ámbito emocional, puede ser en el ámbito a nivel social o simplemente en la vida diaria de una persona. Porque si se tratase de la vida diaria de una persona es algo complejo, porque no todos vivimos de la misma forma, todos somos diferentes, pero al mismo tiempo todos codiciamos algo, el dinero. Muchas personas, ellos mismos construyen como unas paredes en su vida por obtener algo. Económicamente quieren ser poderosos, la codicia. Y una vez que consiguen ese dinero, supongamos, una vez que consiguen esa riqueza, son prisioneros de ese dinero. Están constantemente protegiendo y luchando por mantener a salvo y no viven su vida. No son libres, son cautivos por eso. Y otros son cautivos por muchas otras cosas que ya les he mencionado, emocional, social y tantas cosas. No sé si de eso se trata esta canción, pero yo les voy hablando lo que voy pensando. Llaqtamasis kay takiy kanman pichus kay pachapi runamasinchis kayta munan qhapaj, askha qullqiyuq kayta munan. Wakinkunataq mana chayraykuchus qhispisqa kanku, imarayku, warmirayku, munakusqanrayku, chanta imaynatachus kawsanchis kay pachapi, imatachus munanchis, chayman hina wajina sapa runa kawsakun. Chayman hinataq nuqa nini, ichapis tukuy kay pachapi llank'anchis qullqirayku, qhapaq runa kay munayrayku. Chayman hina watasqapis kanchisman hina, luku hina, uma watasqa hina, uma muyusqa hina purinchis qullqirayku, mana ima qhawarispa, perqasta atispa mana atispa wiñachinchis. Chayman hina wiñachispaqa qullqinchistaqa chaypi tantachis. Chayman tantaspa askha qullqitaqa ima ruwanchis? Hark'arinchis, mani pi suwananchispaqqa tukuy ima chayta qhawasanchis, imapichus imatachus chay qullqiwan ruwasunchis, chayman hina sapa uj llakipi kawsakun. Makinpis chakinpis watasqa kanman hina kawsakunku. Ichapis ma kay takiy chaymantachu rimamun, takimun niyman. Qankuna ichapis waj hina t'ukunkichis. Nimunkichisman kunan uyarinallapuni. Cualquier camino que tenga corazón, atravesando todo su largo sin aliento, dejando atrás mil razones en el tiempo, y morir queriendo ser libre, encontrar mi lado salvaje, ponerle alas a mi destino, romper los dientes de este engranaje, morir queriendo ser libre. La gente, todo este tiempo desde que empezó, yo puedo decir, antes de Cristo, desde Egipto, buscaban la libertad. Pero muchos se quedaron aprisionados porque tenían la comida gratis, entre comillas, como si el pescado gratis, y eso, por eso se quedaban. Pero muchos arriesgaron su libertad por buscar su propia comida, por querer adquirir su propio bienestar. Pero entre esa búsqueda, la codicia empieza a crecer, ¿no? No sé si me entienden, pero ahí yo voy, diciéndoles lo que yo pienso. No ganini llaqtamas unay kay Jesucristo churin niraj rikhurimsaqtin kay suyu Egiptopi askha runa makisqa makinpi chakipi watasqa kawsakuq kanku. Paykuna qhispichikuyta munaq kanku. Wakinkuna ayqikunku, wakinkuna qhipakunku imarayku. Mikhuna qhasilla quq kanku. Llank'asqankuman chayrayku qhipakunku. Wakinkunataj ayqemuytawan mask'anku, llank'anku mikhunanpaj, sapanpaj, Chayman jina pacha wiñan, sapa kuti jamuytawan wiñan ñawpa pacha, ñawpa pacha jamun. Chayman jinataj runaqa kayta munan askha qolqeyoj, qhapaj runa kayta munan. Chayrayku chinkan ñanninpi. Chayta t'ukurini, a ver ima nispachus takimullanqapuni, kunan uyarina. La gente, cantidad de jóvenes. Yo creo que para cada uno tiene un significado diferente la canción, como para ustedes. Y como siempre lo que yo opino o siento voy comentando. El saxo como suena con la guitarra, ¿eh? Espero que todos los que vean esta reacción comenten lo que realmente sienten al escuchar esta canción. Tukuy pichus uyarin kay takiyta, qhelqarimunchunku tukuy sientekusqankuta kay sonqoyku ukhupi chayman hina, noqa yachasaj, chayman hina astawan yachayta maypi hap'ikusaj. Kunan qhawarinallapuni. Escuchemos, a ver qué va a continuar en este concierto. Ahí vemos la bandera de Argentina. Chay wiphala. Nini, chay wiphala Argentina más rikhurinkichis, chay chica runa aysasanku. Vamos a ahí. Ahora va a empezar a cantar. Ay, algo me pasa en la garganta. A ver, vamos a continuar. Me fue más fácil intentar la vida que vender la intelecto y la conformidad. No que ahora solo un camino he de caminar. Cualquier camino que tenga corazón. Atravesando todos sus largos sin aliento. ¡Wow! Es hermoso la libertad. Libertad es poder respirar el aire puro. Libertad es beber agua cristalina. Libertad es amar con sinceridad. Libertad es tener amor de los seres queridos. Libertad es tener lo necesario para seguir viviendo en esta vida. Si ustedes tienen en exceso, no hay libertad porque ustedes, me refiero a las cosas materiales, porque van a estar constantemente pensando cómo proteger esas cosas y no van a ser libres. Pienso yo de esa forma, no sé ustedes. Noqa nini llaqtamasi kay qhispi kay kasan kay kawsaypi imaynatachus kawsakunchis munakuywan. Qhispi kay kasan imaynatachus kay pachapi purinchis kacharisqas. Qhispi kay karisan imaynatachus noqanchis wasinchispi mikhukunchis llawarayllunchispi mikhunchis tukuy wayqenchiswan ñañanchiswan tatanchiswan chayqa qhispi kay. Mana qhispi kayqa karisan kaypichus tukuy ima tantanku paykunallapaj. Chayman hinataq watasqapis kanman hina kawsanku imarayku Ninku, ay suwawanqanku, chayraykus mana paykuna qhespi kay kawsankuchu. Kunan uyarikunallapuni. Dejando atrás mil razones en el tiempo y morir. Morir queriendo ser libre. Volverás a mi destino. Morir queriendo ser libre. Encontrar mi lado salvaje. Voy queriendo ser libre, noqa kayta munani qhespis kayta, dice, ¿no? Qué hermosa expresión. Mi destino, romper los dientes de este engranaje. Hoy en día la juventud vive en libertad. No, viven en libertad engañosa, porque piensan ellos que son libres, pero son prisioneros de sus pensamientos, de sus ideas, son prisioneros de sus ambiciones, prisioneros de tanta cosa que se meten en el cuerpo, en el cuerpo y viven como zombies. Ustedes mismos saben por qué digo eso. Noqa nini llaqtamasis kay pachapi sipas wawqis, sipas warmis, mana qhespisqachu kawsanku imarayku paykuna ninku noqa qhespisqa kani imaraykuchus noqa sumaq kawsakuni tukuy imay tiyan, mana hinachu. Paykunaqa kay almapis kanman hina purinku, onqosqapis kanman hina purinku kay pachapi. Tukuy ima sat'ikunku ukhunkuman, chayraykus hina onqosqa purinku. Chayta nini, kunan qhawarina. ¡Bravo! ¡La venga! Un concierto, vamos, fenomenal. ¡Guau! Madre mía. Chao, gracias. Nos vemos la próxima. Madre mía, un gran concierto para todos aquellos hermanos argentinos y para todas aquellas personas que les gusta la renga, pues todo es maravilloso. Como siempre voy a dejar el link del canal de La Renga para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a los artistas. Todo lo que les pido yo a ustedes hacer es lo que yo hago. Comento, da like, estoy suscrita en sus canales y comparto con las redes sociales. De esa forma, más gente va a conocer a estos grupos, a los grupos que ustedes me sugieren, a sus grupos favoritos o a sus artistas favoritos. En este canal hemos visto cantidad de vídeos. Guau, está sobre los 1000 y tantos. Ya hemos pasado 1600 vídeos, me parece, en poco tiempo. Pero vamos a seguir descubriendo grandes artistas gracias a sus sugerencias y vamos a seguir creciendo también con el canal. Poquito a poco, a paso lento pero seguro, vamos creciendo. Noqa nini llaqtamasis kay uyarikunchis sumaqta kay runamasinchis kay suyu Argentinamanta kusisqaschá qhawarikunku kay videota. Imarayku ancha sumaq takiy runas chayraykus noqa nini saqesaq link kay canalninman qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq chaskita hina apachinaykichispaj tukuy laya redes sociales niykichis, chayman jina yanapasun kay takiy runasta. Imarayku chayta mañaykichis? Tukuy noqa mañasqaykichista noqa ruwani. Chayman jina runa masinchispis rejsenqanku. Tukuy takiy runaspichus qankuna mañamunkichis chaytaqa noqa apachini tukuy laya redes sociales chaymanta suscribikamuni, qhelqerimuni, munani nispa qomuni, qankunapis chayta ruwanaykichis tiyan. Chayman jina noqanchis wiñasunchis uchkita uchkitamanta thaskirispa ñawpaqman risun. Chayman jina tukuy riqsiwasun imaynatachus kay rimayninchiswan ñawpaqman ririshanchis chaytapis riqsinqanku wakin runas. Chayman jina astawan wiñasun, eh? Kaykamalla kachun llaqtamasis allin pachi waj videopi tinkusun.